Azul fell-ak a Ɛli. Azul ay Arab. Ahan ass-agi aɣ-d-tawiḍ kra isefra. Asefru-agi amezwaru d win i txedmeḍ ɣef lkuruna. Alors amek i d as-teqqareḍ? Tanemmirt tameqqrant ay Arab. Asefru-agi ad t-hduɣ yakk i lɛibad, ugad immuten ad ten-irḥem Rebbi, ama ṭṭebba, ad t-hduɣ i ṭṭebba d yifremliyen, d wugad yakk iqeddcen ɣef waṭṭan-agi. Qqareɣ-as, yewwet-d waṭṭan am lehwa, yebda-d si Ccinwa, f tmura yessem adfel. Ar ass-a ur s-d-ufin ddwa, ḥeṣlen ṭṭebba, la yettawi bɣir lajel, la ineṭṭeḍ seg wa ɣer wa, yuɣal-d snesla, ur yelli anida nerwel. Mdel tawwurt teqqimeḍ. Mdel tawwurt teqqimeḍ, sani ara teffɣeḍ, kul tiɣmert deg-s idduri. Deg ijifer-ik ad d-yeckunṭeḍ, akken ur tettfaqeḍ. Tawiḍ s axxam d inebgi, lwaldin-ik ad ten-yenṭeḍ, ass-nni ad tlummeḍ. Aḍar d acu i d-yettawi? Asired yal ssaɛa. Asired yal ssaɛa, nnan-d ṭṭebba, afus ur yettaweḍ imi, gar umeddakel-ik lmitra. Sel kan i lhedra, sefhem-as ur k-id-yettmasi. Beɛd-ik ur ḥedder i tmeɣra, la ṭṭbel la snitra, aṭṭan-agi d bu tḥerci. Qqim deg uxxam. Profite l'occasion. Qqim deg uxxam, faṛes tagnit, tawwurt-ik mdel-itt, ulac d acu ara ikecmen. Ma tesɛiḍ tamusni mel-itt, i dderya-k sɣer-itt, f aṭṭan-agi sefhem-asen. Ma tesɛiḍ zzyada efk-itt, i win ixuṣṣen ṣeddeq-itt. D Rebbi, d Rebbi ad ak-tt-id-yawin. Am ass-a, am ass-a ccedda ad tekfu, win ihelken ad yeḥlu, ad d-nemlil, ad nemwali. Fell-awen uriɣ-d asefru, i ṭṭbib ad t-nehdu, bɣir ma ttuɣ afremli. Aṭṭan-agi ad as-necfu, muḥal ad t-nettu, wi mmuten ad t-irḥem Rebbi, u tanemmirt-nwen.